Дохтыр дӕсныйад кӕддӕриддӕр кадджын уыд. Нӕ хистӕртӕн ма суанг ныхасӕн баззад, бинонтӕй иу хъуамӕ дохтыр уа, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны хорз дохтыртӕ бирӕ ис ӕмӕ сты. Сӕ фылдӕры сын номӕй-номмӕ зонӕм. Нӕ абоны уазӕгӕй дӕр бузныг бирӕтӕ сты. Кӕмӕндӕр цард фенын кодта, кӕйдӕр фервӕзын кодта, кӕмӕндӕр та хорз ӕмбал у. Фӕлӕ йӕхи зӕрдӕйы та цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ис? Цин ӕмӕ йын ӕхсызгон цы вӕййы, йӕхи йын бафӕрсӕм. Абон мӕ уазӕг у Ӕлбегонты Светланӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд мӕ уазӕг. Светлана, дӕ изӕр хорз! Тынг зӕрдиагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Мидӕмӕ нӕм рахиз дӕ хорзӕхӕй. Куыд дӕ? Хорз. Куыд зӕрдиагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй телеуынынады фыццаг хатт дӕ. Фыццаг хатт. Уӕлдайдӕр махмӕ ардӕм. Ӕмӕ дӕ цӕстытӕ куыддӕр ӕрынкъард сты. Тӕрсгӕ кӕныс, ӕфсӕрмы кӕныс? Ӕфсӕрмы дӕр кӕнын, тӕрсгӕ дӕр кӕнын. Цӕмӕй? Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мах не студимӕ ӕрбакӕнӕм, кӕй уарзӕм ӕмӕ адӕм кӕй уарзынц, уыцы адӕмы, цӕмӕй сӕ хуыздӕр базонӕм. Ӕмӕ абон нӕ уазӕг дӕ. Бузныг. Раззагӕй мӕ тынг фӕндыди демӕ фембӕлын, уымӕн ӕмӕ хорз дохтыры кой ӕрдӕбондӕрӕй куыд загътон, дардмӕ хъуысы. Куыддӕр афтӕ рауад ӕмӕ ныры онг зонгӕ нӕ уыдыстӕм, кӕддӕн дӕ кой хъуыстон, уӕддӕр. Фӕлӕ мӕ ацы программӕйы уыцы амонд ис, ӕмӕ мӕм ӕрбацӕуынц хорз адӕм. Цымыдисаг, хорз, адӕмӕн уарзон чи сты, ахӕмтӕ. Ӕмӕ сӕ иу ды. Ӕмӕ фӕндид абон дӕ зӕрдӕйы цы ис, цавӕр хъуыдытӕ, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ, уыдон базонын. Светлана, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр ныхасгӕнгӕйӕ загътам, ды ныр медицинӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕндзай азӕй фылдӕр кусыс. Уал азы дохтырӕй. Искӕйыл фӕфӕсмон кодтай? Нӕ. Никуы уыди ӕппындӕр ахӕм хъуыдытӕ? Никӕд уыди ахӕм хъуыдытӕ. Ер цы дӕсныйад равзӕрстай, ууыл та? Ӕви дӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы ӕмӕ ныр дӕр ма? Тынг цӕуы. Ныр дӕр ма кусынмӕ тынг цӕуы. Цӕмӕй? Цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Адӕмӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Уый у, фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр гыццыл раздӕр куы загътон, иу адӕймаджы кой дын скӕндзынӕн, скъола фӕуындвӕнд куы кодта ӕрыгон чызг, уӕд йӕ бӕллиц уыдис акушерӕй суӕвын. Мединститутмӕ бацӕуын, медицинон институтмӕ сахуыр кӕнын. Хъыгагӕн, ӕндӕр дӕсныйад равзӕрста, фӕлӕ йӕ уый куыд ӕмбарын кодта, ома, дам, уый цы тынг бӕллиц у, цы стыр бӕллиц у, ды сывӕллонӕн цард цардмӕ фӕндаг радтай ӕмӕ дӕ къухтыл Иосы гыццыл уд йӕ фыццаг улӕфт кӕны ӕмӕ фыццаг бон, бон ӕхсӕв фены дӕу руаджы. Ды та цӕуыл ахъуыды кӕныс, гыццыл сывӕллӕтты дӕ къухтӕм куы райсыс, уӕд? Куыд дын ӕй зӕгъон, афтӕ мын ӕхцон вӕййы. Ды бирӕ азты фӕкуыстай гинекологийы, ныр та ды акушерствойы, нӕ? Ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ хицӕн кӕнынц, йӕ зӕгъӕм, иу специализацийы ды кӕсыс сывӕллон йӕ сывзӕрдӕй цалынмӕ райгуыры, уӕдмӕ. Уым дӕр рӕзы, мады гуыбыны рӕзы. Уый иу ӕнкъарӕнтӕ вӕййынц, стӕй куы райгуыры, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕртӕ. Ӕви рӕдийын, дӕумӕ куыд кӕсы? Ды уӕддӕр дыууӕ дӕсныйады дӕр дӕхи бафӕлвӕрдтай. Ӕмӕ куыд, вот, куыд ӕй зӕгъон уый? Ӕхцон вӕййы уый ӕмбарын. Куы сдзӕбӕх вӕййы сылгоймаг, уый дӕр ӕмбарын. А вот так это чувство, наверное, самой надо было испытать или не знаю как. Цымыдисагдӕр та дын цы уыди гинекологийы кусын ӕви ӕртӕккӕ акушерствойы? Уым дӕр хорз, уым дӕм уырдӕм. Уым дӕр хорз. Я даже ма... Дӕ зӕрдӕйы уым дӕр циндзинад уыди, ам дӕр, нӕ? Да, у, афтӕ у. Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг схъӕр кодтай, ома хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕхӕдӕг дӕр бавзӕрстаин уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Куыд дӕ бамбӕрстон, афтӕмӕй бинонтӕ не скодтай? Цот дӕр дын нӕй. Ме фсымӕртӕн ис, вот мӕхи сывӕллӕттӕ хуызӕн сты мӕ. Куыд дӕхи цот, афтӕ сӕ уарзыс, нӕ? Да. Светлана, куыд дӕм кӕсы, мады ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ йе рды дӕ хӕрӕфыртты куыд уарзыс, уыдон хицӕн кӕнынц? Нӕ. Уый ӕрмӕстдӕр дӕуӕн ӕви ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр? Ӕппӕт та мӕ бон зӕгъын нӕу, уыдоны тыххӕй как могу сказать. Никуы ныхас кодтат ууыл, Нет. Фӕлӕ дӕхицӕн Мӕхицӕн, да. дӕхицӕн кӕнынц. Мӕхицӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы темӕйыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд афтӕ дӕрдтыл иу дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ уӕддӕр. Ис мын дыууӕ зонгӕйы. Карджын сылгоймӕгтӕ сӕ дыууӕ дӕр бинонтӕ не скодтой. Ӕмӕ сӕ иу афтӕ фӕзӕгъы, ома цыфӕнды хуызӕй дӕр бинонтӕ скӕн, цӕмӕй хӕдзармӕ куы рбацӕуай, уӕд дыл исчи ӕмбӕла, иунӕгӕй ма уай. искӕй фарсмӕ ӕрбалӕууай, искӕмӕн дӕ ныхӕстӕ ракӕнай. Иннӕ та афтӕ зӕгъы, нӕ, ӕппыннӕй бӕсты фӕлтау иунӕгӕй уыдзынӕн. Йе рдӕумӕ та куыд кӕсы? Ӕз сагъӕс дӕр нӕ кодтон, не знаю. Цӕмӕн рауад? Ну, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн рауад афтӕ? Амонды тыххӕй. Амонд у ахӕм, нӕ? Уӕдӕ цӕй тыххӕй уыд, сагъӕс дӕр нӕ кодтон. Фӕлӕ уӕддӕр мӕм цымыдисаг кӕсы, йӕ чызгыл дзурджытӕ куыннӕ вӕййы, нӕ? Ды хӕрзконд, ӕрыгон. Уыди, уыди. Ну, Никуы никӕуыл афӕсмон кодтай, ома уыцы адӕймагимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын хъуыди, кӕнӕ йын бар раттын, цӕмӕй йӕхи хуыздӕр равдиса? Нӕ? Нӕ фӕсмон кодтон, нӕ. Ныр дӕр нӕ? Нӕ. Ома ныртӕккӕ бирӕ чызджытӕ афтӕ куы фӕсагъӕс кӕнынц, бинонтӕ скӕнын хъӕуы, рӕстӕг цӕуы, уӕд сын дӕ бон цы зӕгъын у ныртӕккӕ? Стоп. Скӕнӕнт бинонтӕ. Уӕддӕр скӕнӕнт. Уӕддӕр скӕнӕнт бинонтӕ. Ам та ма дӕ уӕд афӕрсдзынӕн. Йӕ хистӕртимӕ куы фӕныхас кӕнын, уӕд бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома бинонтӕ кӕнын хъӕуы ӕрмӕстдӕр уарзондзинады фӕдыл цӕугӕйӕ. Ныртӕккӕ иуӕй-иутӕ куыд фӕзӕгъынц, мулк, бинонтӕм кӕсын, цавӕрдӕр миниуджытӕ ма. Сӕйрагдӕр цы у бинонтӕ аразын? Уарзондзинад. Уӕддӕр Цӕмӕн? Ну, уарзондзинад. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы уарзай, уӕд бирӕ цӕмӕндӕр фӕраздзынӕ, бардзынӕ, нӕ? Не, уарзондзинад куы уа, уӕд уыдон нӕ хъуыды кӕндзынӕ. Амӕн хорз бакӕнон, амӕн ма кӕнон, ай кӕнон, ууыл нӕ хъуыды кӕндзынӕ. Сӕхӕдӕг цӕудзысты уыцы хъуыддӕгтӕ. Стӕй, дам, дыууӕ уарзоны ды куы баиу вӕййынц, уӕд сӕм амонд фӕхуды, нӕ? Уый раст загъд у. Афтӕ фӕзӕгъынц. Йӕ дыууӕ уарзӕгойы ды кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ды дӕр ахӕм бинонты бинонтӕй рацыдтӕ. Ӕмӕ дӕ мад дӕ фыды дӕнцӕг дӕ цӕстыл арӕх фӕуайы, ӕвӕццӕгӕн. Уый фӕуайы ӕмӕ Ды сӕ цавӕрӕй бахъуыды кодтай, Светлана? Кӕрӕдзийы тынг уарзтой. Тынг хорз лымӕнӕй иннӕтӕн фӕзминаг. Уыдысты, нӕ? Уыдысты, уыдысты. Уарзондзинад кӕд федтон, уӕд уыдоныл федтон. Уыдон дӕр дӕ буц дардтой, хъулон кодтой? Ну, о. Цыппар стут, схъӕр мын ӕй кодтай. Ды сӕ кӕстӕр ӕви сӕ хистӕр? Хистӕр. Ӕмӕ ма уыдонӕй дӕр исчи дохтыры дӕсныйад равзӕрста? Нӕ, ӕмӕ хо сестра. Ома уӕддӕр медицинӕмӕ цыдӕр бар дары, нӕ? Иннӕтӕ та? Дыууӕ фсымӕры та каст фесты университеттӕ. Ӕмӕ ды та цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай дохтыры дӕсныйад? Мӕ фыды мады мӕ фыды мадимӕ уыдтӕн больницӕйы. Мӕ йӕм кастӕн, мӕ уый фӕстӕ бафӕндыди дохтырӕй. Ӕвӕццӕгӕн, дохтыртӕ афтӕ лӕггад кодтой, ӕмӕ дӕу дӕр бафӕндыд, нӕ? Бирӕ дзӕбӕх дохтыртӕ уыди. Ныр дӕр ма сӕ хъуыды кӕнын, вот так. Дӕ цӕстыл уайынц. Да. Дохтыртыл ма аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уал дӕ бинонты, дӕ мад, дӕ фыды кой кӕнын райдыдтам. Ды дӕ цыколайаг чызг, нӕ? Да. Уым райгуырдтӕ, уым схъомыл дӕ. Ӕмӕ цалфӕнды азы ныл куы цӕуа, уӕддӕр арӕх ӕрымысӕм нӕ сабибонтӕ. Сывӕллонӕй кӕм рӕзыдыстӕм, уыцы бынӕттӕ. Ды Цыкола куы рхъуыды кӕныс, уӕд арӕхдӕр дӕ цӕстыл цы ауайы? Арӕхдӕр мӕ цӕстытыл ауайы мӕ мадмӕ куы цыдтӕн, уӕд иу хъӕумӕ-иу куы ацыдтӕн, уӕд студенты афтӕмӕй, нӕ? Студент уыдтӕ афтӕмӕй, Да, студентты санаторимӕ-иу куы ацыди, уӕд райсомы сыстадтӕн иннӕ сылгоймӕгты хӕццӕ ӕмӕ фосмӕ кастӕн. Кӕс-ма, ома арӕхсыс уыцы куыстытӕм дӕр, нӕ? Уый ӕппӕтӕй тынгдӕр бахъуыды кодтай? Уый ӕппӕтӕй тынгдӕр бахъуыды кодтай? Ӕмӕ цӕмӕ цымӕ? Ӕмӕ ма цы бахъуыды кодтай, уыд. Мӕ мадӕн ӕххуыс кодтон, мӕ хъуыды кодтон. Уый тыххӕй ма уыцы рӕстӕг мӕ мад иунӕгӕй баззадис. Мӕ фыды мын Нал уыди уыцы рӕстӕг, нӕ? Уыцы рӕстӕг мӕ фыд нал уыди. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕ мад иунӕгӕй схъомыл кодта, нӕ? Уӕ къӕхтыл уӕ схъомыл кодта. Ома, сымах нырма сывӕллӕттӕ уыдыстут, фыд йӕ сӕр дунемӕ куы ацыд, уӕд. Ӕмӕ Мах ма гыццылтӕ уыдыстӕм, иннӕтӕ еще мах мӕнӕй кӕстӕртӕ уыдысты. Цыппарӕй иунӕгӕй нӕ хаста. Вот в 63 году его не стало. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, уӕд уый дӕр зӕрдӕриссӕн хабар уыди. Уый тынг зӕрдӕриссӕн хабар у. Уынонгӕ дӕр ма вот нӕ йӕ рох кӕнын. Ӕмӕ цы рцыди, уый нын схъӕр кӕндзынӕ? Ну, банчы хицауӕй куыста. Мӕ йӕм ӕхсӕвӕй ссыдысты дӕгъӕлтӕмӕ банчы дӕгъӕлтӕмӕ. Мӕ сӕ нӕ радта ӕмӕ йӕ фехстой. Уый хӕдзары? Хӕдзары. Сымах сывӕллӕттӕ уым уыдысты? Ӕз нӕ уыдтӕн, иннӕ сывӕллӕттӕ та уым уыдысты. Ома йӕ федтой, фехъуыстой? Мӕ мад дӕр уым уыди, сывӕллӕттӕ дӕр уым уыдысты. Диссӕгтӕ. Ӕмӕ йӕ ды уым нӕ уыдтӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ уымӕн ӕвдисӕн уыдысты. Ныр дӕр ма ӕрхъуыды кӕныс уыцы цау? Да. Арӕх нӕ. Йе ркӕс-ма, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, зын куыннӕ у, нӕ, дӕ фыды дын кӕй амардтой, уый дӕхи цӕстӕй фен, дӕхи цур. Уымӕй зындӕр та, ӕвӕццӕгӕн, уыдис иу фӕстӕ сымах нырма гыццыл, афтӕмӕй уӕ мадӕн ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ ды уый уынгӕйӕ, куыд се ппӕты хистӕр, дӕ размӕ, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ӕндӕр хӕстӕ ӕвӕрдтай. Ну да, сахуыр кӕнын. Мӕ ахуыр куы кодтон, уӕд фӕстаг дыууӕ курсы кусгӕ кодтон на скорой помощи. Ӕмӕ дын уый баххуыс кодта и фӕстӕ дӕ куысты? Конечно, о, баххуыс кодта. Куы фӕдтӕн, уӕд та Тульская областмӕ ацыдтӕн. Ӕрвыстой мӕ. Ӕмӕ сын уырдыггай ӕххуыс кодтон. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон? Ныртӕккӕ иутӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ ӕрыгон дохтыртӕм фаг зонындзинӕдтӕ нӕй, стӕй бирӕты дохтырӕй кусын дӕр нӕ фӕнды, ома мызд гыццыл у. Иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, нӕ, ӕрыгон дохтыртӕ дӕр хорз дохтыртӕ ис, ӕмӕ сӕм хъӕуы ӕрмӕстдӕр фӕкӕсын. Фӕлӕ дӕ цӕй тыххӕй афарстон? Ӕз бирӕ хӕттыты сымбӕлдтӕн йӕ дӕ дохтыртыл гыццыл ӕрыгондӕр, ӕмӕ-иу студенттӕй райдыдтой тагъд ӕххуысы машинӕтыл кусын, тагъд ӕххуысы службӕйы кусын, санитартӕй кусын, цӕмӕй медицинӕимӕ ӕмӕ дохтыры дӕсныйадимӕ хӕстӕгдӕр зонгӕ кӕной. Йӕ тӕккӕ бынтӕй, нӕ, ома ныллӕг къӕпхӕнтӕй райдай ӕмӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтыл кӕрӕй-кӕронмӕ ацу ӕмӕ базон хуыздӕр уыцы дӕсныйад. Ды дӕр уыцы фӕндагыл ацыдтӕ. Хуыздӕр уыцы фӕндагыл рацыдтӕн. Дӕумӕ куыд хуыздӕр у? Афтӕ хуыздӕр у. Институт фӕуымӕ уайтагъддӕр дохтыры бынат ӕрбад, ӕви алы къӕпхӕныл дӕр акус? Алы къӕпхӕныл дӕр райдайын. Йе ӕрыгӕттыл куы дзурӕм, ӕрыгон дохтыртыл, уӕд ды та кӕцытӕм хауыс? Хорз дохтыртӕ фылдӕр ис, афтӕ чи хъуыды кӕны, ӕви ӕрыгӕттӕй хорз дохтыртӕ бирӕ нӕй? Хорз дохтыртӕ фылдӕр сты. Фылдӕр сты, нӕ? Да. Ды сыл сымбӕлыс? Уӕддӕр сымах хайады дӕр ис. О, сымбӕлын. Ныртӕккӕ нӕм хорз дохтыртӕ ис. Ӕмӕ цӕмӕй хорз сты? Ӕмбарынц, фӕнды сӕ хорз куыд кусой дохтыртӕ, афтӕ. Ӕмӕ йе рзӕгъӕм, Ёсы ӕрыгон дохтыртӕ исты куы нӕ фӕзонынц, кӕнӕ сӕ куы нӕ фӕрсынц хистӕрты. Фӕрсынц, сымах Фӕрсынц, да. Уый дын ӕхсызгон у, куыд мӕм кӕсы, афтӕ, нӕ? Ну да, ныртӕккӕ мын ӕхсызгон куыст у. Цӕмӕ гӕсгӕ ма дӕ афарстон, ирон адӕммӕ афтӕ баззад, ома сывӕллон алы хӕдзар дӕр хъуамӕ уа сывӕллон ӕмӕ хистӕр. О, сывӕллон хӕдзары паддзах. Ӕркуысты афтӕ у, махмӕ афтӕ у ныртӕккӕ. Уый дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ? Мӕ ныхас мын бамбӕрстай? Да, бамбӕрстон мӕ. Афтӕ у ныртӕккӕ нӕ куысты хорз лӕппу у. Хистӕрӕн ӕгъдау дӕттын. Уый ӕрмӕстдӕр иуы кой кӕныс, фӕлӕ ӕмткӕй куы райсӕм фӕсивӕд, уӕд та? Если много, бирӕ куы райсӕм, уӕд уыдон бирӕ сты ӕмӕ уыдон банымайын тынг зын у. Ома алы къабазы дӕр, нӕ? Алы къабазы дӕр ис. Ӕмӕ уӕд дӕумӕ гӕсгӕ фаутӕ цӕмӕ февӕрынц фӕсивӕдыл? Ма, нӕ йӕ зонын. Ӕз сыл не вӕрын. Ӕз ма Мӕн зӕрдӕмӕ цӕуынц дохтыртӕ. Кӕд дохтыры куыст бирӕ уарзын, мӕм афтӕ кӕсыс, иу ӕппӕтӕй дӕр афтӕ кусынц, может, поэтому. Стӕй ма иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома хистӕртӕй. Ӕз кӕстӕрӕн уайдзӕф нӕ бакӕндзынӕн, цалынмӕ йын мӕхӕдӕг исты зонд нӕ бацамонон, уӕдмӕ. Стӕй мӕм куы нӕ байхъуса, уӕд цыдӕртӕ дзурӕн ис, нӕ? Кӕд, миййаг, хистӕртӕ дӕр нӕ амонынц, ӕмӕ кӕстӕртӕ уымӕн нӕ зонынц. Ну, афтӕ дӕр. Ис афтӕ зӕгъӕн, куыд дӕм кӕсы? Хистӕртӕ амонынц. Амонынц? Да, хистӕртӕ амонынц. Дохтыртӕ хорз нӕ зонынц, дохтыртӕ хорз адӕм сты. Ӕмӕ уӕ мах дӕр бирӕ уарзӕм. Мах дӕр уӕ бирӕ уарзӕм. Хорз дохтыртӕ ис. Ис, бирӕ. Ис, бирӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уе хсӕн бахауынц ӕмӕ адӕм кӕуыл не ууӕндынц, ахӕмтӕ. Уый та цӕмӕй аразгӕ у? Йе вӕййы дыууӕ дохтыры ӕмӕ иумӕ гуылфгӕнгӕ цӕуынц адӕм. Хорзы номыл Уыдон та хистӕртӕ ахуыр кӕнӕнт. Ӕмӕ ӕппӕт дохтыртӕ дӕр ахуыр кӕнынц? Куы сӕ ахуыр кӕнай, уӕд кӕнынц. Хистӕртӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг амоной кӕстӕртӕн, цӕмӕй уыдон дӕр цымыдис кӕной. Цымыдис кӕной, уый тыххӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн дӕу уыцы амонд фӕци, нӕ? Мӕ дӕ алыварс чи ис, кӕстӕртӕ, уыдон цымыдисаг сты. Да, ис мӕм. Ӕмӕ уый ӕгайтма, ӕгайтма. Уымӕн ӕмӕ цард цард у, нӕ? Ӕмӕ нӕ алчидӕр хистӕр кӕны. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм ахӕм ныхас куыд баззад, ома мӕнӕн мӕ ахуырдзау хъуамӕ мӕнӕй хуыздӕр уа. Уый ӕмӕ йӕ ӕз рӕсугъд у. сахуыр кӕнон. Ды дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст дӕ. Уый ӕхсызгон у. Мӕнмӕ алы хатт дӕр царды фӕзилӕнтӕ цымыдисаг фӕкӕсынц. Ӕмӕ ӕрӕджы мӕ цӕст ӕрхӕцыд иу цитатӕйыл, зындгонд адӕмӕй чидӕр афтӕ загъта, ома адӕймаг хъуамӕ йӕ цард адих кӕна ӕртӕ хайыл. Фыццаг хайы хъуамӕ мӕ мӕ хистӕртӕ, мӕ ныййарджытӕ уой сӕрыстыр. Дыккаг хайы мӕ кары куы бацӕуон, уӕд макӕй зӕрдӕхудты бацӕуон, ӕргомӕй фӕцӕрон. Ӕртыккаджы та, цӕмӕй мӕ цот куы сырӕзой, уӕд зӕгъой, мӕнӕн мӕ мад, мӕ фыд хорз уыдысты. Ерды уыцы ныхӕстимӕ разы дӕ? Разы дӕн. Мӕнӕн мӕ мад, мӕ фыд хорз уыдысты. Тынг хорз адӕм уыдысты. Йе рды кӕстӕр сӕрыстыр дӕ уыдонӕй. Да. Афтӕ уайы, нӕ? Дӕ мад дӕ фыды хъуыдыгӕнгӕйӕ дӕхимӕ цавӕр миниуджытӕ райстай? Цӕмӕй дӕ фӕндид Адӕммӕ дзӕбӕх кӕсын хъӕуы. Уӕддӕр. Дзӕбӕх цӕстӕй у. Ӕмӕ кӕд миййаг дохтыр дӕр уымӕн сты? Ма, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ кӕддӕриддӕр диссаг фӕкӕсы, дохтыртӕ ӕдзухдӕр вӕййынц фыццаджыдӕр хиуылхӕцгӕ, нӕ? Цыфӕнды маст сӕ куы бацуа, уӕддӕр куыддӕр сӕ хуызыл бӕрӕг нӕ вӕййы. Мӕнмӕ та уый диссаг фӕкӕсы, куыд ис уыйбӕрц дӕхимӕ дарын. Иннӕмӕй та Алы дохтыр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, у хорз психолог. Уымӕн ӕмӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, дохтыр хъуыддагӕй дӕр ӕмӕ ныхасӕй дӕр дзӕбӕх кӕны. Ӕмӕ куыддӕр ссарут ахӕм ныхӕстӕ ӕмӕ адӕймаджы ныфс бауадзут. Уый зын у, Светлана? Нӕу. Уымӕн ӕмӕ уал адӕймаджы нӕу, ӕмӕ сӕ куыдӕй бамбарут? Бӕрӕг вӕййы, цы йӕ фӕфӕнды фехъусын. Кӕнӕ та ныфс цӕмӕй бавӕрын, уый дӕр, нӕ? Мама ныфс дӕр цӕмӕй бавӕрын, уый дӕр бӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ уый дохтыртӕн сӕ удыхъӕд у ахӕм ӕви уӕ ахуыр скӕнынц? Ахуыр дӕр кӕнынц, удыхъӕд дӕр у. Ома, цӕмӕ рцыдыстӕм? Дохтыры дӕсныйад дӕ зӕрдӕйы куы нӕ уа, уӕд дзы нӕ бафӕраздзынӕ? Нӕ, нӕ бафӕраздзынӕ. Нӕ сарӕхсдзынӕ? Нӕ, нӕ сарӕхсдзынӕ. Йе зӕгъӕм, ды дохтыр не сты, уӕд ма цавӕр дӕсныйад цӕуид дӕ зӕрдӕмӕ? Адвокатом. Кӕс-ма, бынтон хицӕн кӕнынц, нӕ? Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон? Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбонӕй нӕ загътай, дӕ фыдымадимӕ рынчындоны куы уыдтӕ, ӕмӕ уӕд хистӕр къласон уыдтӕ. Фӕлӕ уымӕй размӕ дӕр уӕддӕр ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм къласы цӕуылдӕр фӕхъуыды кӕнӕм, ома мӕн фӕнды иумӕ ӕмӕ иумӕ кусын, цавӕрдӕр дӕсныйадыл. Уӕд та цӕуыл хъуыды кодтай? Адвокатом. Уӕд адвокатӕй, нӕ? Уый дӕ фыды больницӕйы фӕстӕ та уже дохтыр. Ӕмӕ адвокаты дӕсныйадмӕ де ргом куы аздӕхтай, уый баст уыди, дӕ фыдыл цы цау ӕрцыд, уыимӕ? Нӕ уыди, нӕ, нӕ, это было раньше. Уымӕй раздӕр уыди? Раздӕр уыди уый. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыцы дӕсныйӕдтӕ кӕрӕдзиимӕ цы иу кӕны? Это хорз кӕнын адӕмӕн. Иу дохтыры ӕххуыс, иннӕ та закъонмӕ гӕсгӕ. Светлана, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр фӕсивӕды кой кодтам, ӕмӕ фӕсивӕд та сты нӕ ӕхсӕнады иу хай. Ды афтӕ дӕ цардыл куы афӕлгӕсыс, уӕд дӕ бон у абарын алы рӕстӕджытӕ, нӕ? Цалдӕр дуджы баййӕфтай Советон Цӕдис, перестройкӕ, рацарӕзты рӕстӕг, ныры дуг. Дӕуӕн дӕ зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр кӕд уыди ӕмӕ цӕмӕй цыди дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕнӕ ныртӕккӕ цард хуыздӕр у, афтӕ мӕм кӕсы. Цӕмӕй? Ныртӕккӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, потому что информации больше. Это и адӕмы хсӕн, стӕй иннӕ государствоты хсӕн дӕр. Это же больше информации. Ага. Ома афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ советон рӕстӕг фӕсарӕнтӕм уыйбӕрц цӕуын дӕр нӕ уыди, уырдыгӕй дӕр ницы хъуыстам. Дӕумӕ та цымыдисаг касти, уым цы цӕуы, уый? Дохтыртӕ фӕсарӕнтӕм куы цӕуой, уӕд фылдӕр уынынц. Уый мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Йе медицинӕйы уавӕртӕ куы абарӕм, о, ныртӕккӕ ног технологитӕ, нӕ? ног методтӕ, ног хостӕ, бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынди. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ хъуыды кӕнынц бирӕтӕ, ома советон медицинӕ уӕддӕр уыди тыхджындӕр. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы, фӕлӕ Ӕмӕ уӕдӕ куыд уайы афтӕ? Уӕд технологитӕ уыйбӕрц нӕ уыдысты, фӕлӕ дохтыртӕ... Сейчас медицина. Ну, уӕд фылдӕр сагъӕс кодтой. Хъуыды кодтой, нӕ? Хъуыды кодтой, уӕд фылдӕр хъуыды кодтой. Ӕмӕ чи зоны рӕдийын, фӕлӕ кӕд миййаг, уӕд дохтырты зонындзинӕдтӕ хуыздӕр, фылдӕр ӕмӕ арфдӕр уыдысты. Уымӕн ма автор, да. Ӕз ма бахъуыды кодтон хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕй дӕр, фӕлӕ дохтыр дам-иу дӕ афтӕ уындӕй дӕр базыдтаид, скӕрстӕй. къухӕй бавналгӕйӕ дӕ ӕмбӕрста, кӕм цы низ ис, уый. Ныр та адӕм аппараттӕ дӕр ис, УЗИ дӕр ис, МРТ дӕр ис, бирӕ цыдӕртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр низ афоныл нӕ рабӕрӕг кӕнӕм. Арӕх. Разы дӕ мемӕ? Разы дӕн, сӕрӕй нал сагъӕс кӕнынц. Хъуыды нӕ кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр агурӕм кӕнынц аппараттӕн дӕр. Цӕттӕ информацимӕ, нӕ? Ӕмӕ ам та куыд дӕм кӕсы, баиу кӕнӕн ис, йер зӕгъӕм, сымах фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сахуыр кӕнын фӕсивӕды хъуыды кӕнын. Да, ма йӕ куыд скӕнӕм уый? Это было Ауагъта уыцы рӕстӕг, нӕ? Да. Ӕмӕ ма ис уымӕн сног кӕнӕн дӕумӕ гӕсгӕ? Куыдӕй? Ахуырдзинад ӕмӕ сӕ ӕрвитын хъӕуы. Вот. Ома уый дӕр та фӕсарӕнтӕм? Цӕмӕн фӕсарӕнтӕм? Уӕдӕ? Ис нӕм хорз дохтыртӕ ӕмӕ сӕ уыдон уырдӕм ӕрвитын хъӕуы, чтоб ахуыр кӕной. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр райдыдтам ӕхсӕнады кой кӕнын ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ абарстон дыууӕ дуджы – советон рӕстӕг ӕмӕ ныртӕккӕ. Ӕхсӕнад ӕмткӕй адӕм, ома, аивтой, куыд дӕм кӕсынц? О, раивтой. Ӕмӕ цӕмӕн, уый та нӕ зонын. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, Светлана? Кӕрӕдзийӕн аргъ нал кӕнынц, кӕрӕдзийӕн кад нал кӕнынц. Ёй дӕм зын фӕкӕсы? О. Ӕмӕ фылдӕр фӕсивӕд ӕви хистӕртӕ? Хистӕртӕ дӕр иуӕй-иу хатт сӕхи раст нӕ фӕдарынц. Хуымӕтӕджы нӕ нӕ фӕрсын ӕдзухдӕр хистӕр ӕмӕ кӕстӕры кой. Хистӕртӕ дӕр нӕ фӕдарынц. Уый куыд ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъоладзау, куы нӕ йын ӕй бацамонай, уӕд ӕй нӕ зоны. Уӕд ӕй нӕ базондзӕн. Стӕй ма дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы ныры дуджы? Ӕз зӕрдӕрай адӕймаг дӕн, ӕмӕ мӕ фӕнды хорздзинӕдтӕ куыд фылдӕр уынон, афтӕ. Ӕмӕ сӕ уыныс ӕдзухдӕр? Ӕмӕ сӕ уынын. Ома дӕ зӕрдӕйы маст дӕр нӕ дарыс, нӕ? Нӕ дарын, мӕ зӕрдӕйы маст нӕ дарын. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй ды ӕргом ӕмӕ комкоммӕ адӕймаг дӕ. Дӕн. Ӕмӕ иуӕй-иу хатт нӕ. Ага, дӕхи нӕ фӕуромыс, нӕ? Мӕхи нӕ фӕуромын. Ну, архайын куыд уромон у. Стӕй ма ӕрдӕбон загътай, ома ӕдзухдӕр ууыл архайыс, цӕмӕй адӕймагӕн маст ма скӕнон. Архайын ууыл та маст ма маст кӕнын нӕ уарзын. адӕймагӕн. Уӕд дӕхицӕн дӕр зын вӕййы? Уӕд мӕхицӕн зындӕр вӕййы. Хорз. Ӕмӕ дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон дӕр ахӕм сты? Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ома дӕхӕдӕг цавӕр дӕ, дӕ алыварс дӕр ахӕм адӕм ӕмбырд кӕны? Мӕ алыварс хорз адӕм ис. Цӕмӕй сӕ дӕ бузныг? Хорз адӕм сты. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ хорз адӕймаг цавӕр у? Хорз адӕймаг цавӕр у? Ӕгъдауджын, чи мбара ныхас. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕгъдау та цы у? Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уыцы ныхас тынг арӕх хъусӕм, нӕ ӕгъдау, ӕгъдауджын, фӕлӕ ӕгъдау та цы у? Йе рдӕуӕн. Кад куыд кӕнай дӕхицӕн, Дӕхицӕн первую очередь будто иннӕтӕн дӕр. Иннӕтӕн дӕр. Стӕй ма дӕ цы афӕрсдзынӕн, ныртӕккӕ фӕстаг рӕстӕг ӕгъдау кой скодтам, ома ууыл арӕх ныхас кӕнӕм. Стӕй ма бирӕтӕн сӕ сагъӕс у, иронау кӕй нӕ дзурынц фӕсивӕд, уый. Дӕумӕ куыд кӕсы, фӕсивӕд дзурынц иронау ӕви нӕ? Нӕ дзурынц. Ӕмӕ дын уый зын вӕййы? Вӕййы. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕуылнӕ дзурынц? Мӕ кӕд мӕнмӕ гӕсгӕ зивӕг кӕнынц. Ахуыр кӕнын сӕм нӕ цӕуы ирон ӕвзаг. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уым ӕрцыдыстӕм, иугӕр хӕдзары нӕ дзурӕм, уӕд ӕй Хӕдзары дӕр нӕ дзурӕм, да. Уӕд ӕй хъӕуы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, хорз уаид, ер ӕппӕт къабӕзты специалисттӕ иронау арӕхдӕр куы дзуриккой, уӕд? Ер зӕгъӕм, дохтыртӕ, мӕ хъомылгӕнджытӕ. Уӕд уый хуыздӕр уыдаид. Сымах фӕдзурут иронау уӕ пациенттимӕ? Фӕдзурӕм. Мӕ сын ӕхсызгон дӕр. Нӕ. Цӕуыннӕ? Нӕ уайы? Нӕ уайы. Ӕмӕ сӕм иронау куы сдзурут, уӕд сын ӕхсызгондӕр вӕййы, сӕ рыст фӕкъаддӕр вӕййы. Ома мадӕлон ӕвзаг уый рыст дӕр къаддӕр кӕны. Светлана, ӕрдӕбон дзурын куы райдыдтам, уӕд дӕ дыууӕ бӕллицы кой скодтай, ома дӕ раздӕр адвокатӕй фӕндыди кусын, стӕй куы фӕхистӕр дӕ, уӕд та дохтырӕй. Фӕлӕ адӕймаг афтӕ у, ӕмӕ йӕм царды алы къӕпхӕнты уӕддӕр вӕййы бӕллицтӕ, цыдӕр фӕндтӕ. Ныртӕккӕ дӕм цавӕр бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ ис? Дохтырӕй куыд хуыздӕр у, афтӕ куыд кусон, афтӕ. Ма ног технологитӕй ма куыд арӕхсон. Ӕнцон дын уай ног технологитимӕ? Уай, рауайдзӕн. Ӕмӕ дӕм цымыдисагдӕр кӕсынц, нӕ? Хорз. Ер ацы зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Ӕлбегонты Светлана. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Хорз дохтырӕй куыд баззайа ӕмӕ куыд куса. Светлана, ды уал азы кусыс дохтырӕй ӕмӕ дӕ цӕст дарыс сывӕллонӕн йӕ сӕвзӕрдӕй суанг йӕ райгуырыны онг. Специализацитыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ уый амонд у, дӕ бон кӕмӕндӕр цард раттын куы уа, дӕ бон ын баххуыс кӕнын куы уа. Дӕ куысты фӕндагыл, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цаутӕ уыди, ӕмӕ ис исты цау афтӕ тынг кӕй бахъуыды кодтай? Ахӕм хъуыддӕгтӕ бирӕ ис, уыдон дзурын мӕ бон нӕу. Уӕддӕр вӕййы иу цавӕрдӕр ӕмӕ уый арӕхдӕр ӕрлӕууы зӕрдыл. Бирӕ сты. Бирӕ сты? Уыдон бирӕ сты. Цы сылгоймӕгтӕ-иу дӕм уыди ӕмӕ цы сывӕллӕттӕн радтай цард, уыдон дӕ базонынц, бацӕуынц дӕм уынджы куы фӕцӕуыс, уӕд? Да. Сылгоймӕгты базонын. Ды сӕ базоныс ӕви уыдон дӕу? Уыдон мӕ базонынц. Ӕцӕгӕй бӕстӕ мӕм иу хатт ӕрбацыди, мӕ лӕппу, дам, ус хоны ӕмӕ, дам, мӕм ӕрбацу. Кӕс-ма, куыд ӕхсызгон у уый. Ахӕмтӕ бирӕ вӕййынц. Арӕх вӕййынц. Ӕрдӕм царды та ӕппӕтӕй стырдӕр диссаг цы кӕсы? Ӕппӕтӕй диссагдӕр мӕм фӕкӕсы, сывӕллон куы райгуыры, мӕ йӕ къӕхтыл куы слӕууы ӕмӕ дзурын куы райдайы, гъе уый. Стӕй дзы стыр лӕг рауайы, Стӕй дзы стыр лӕг рауайы, ну, вот уый. Ныртӕккӕ дӕ мондӕгтӕ искӕмӕй уадзыс? Ис дӕ алыварс гыццыл кӕстӕртӕ? Да, кӕстӕртӕй уадзын. У племянника сын, мӕ племянникӕн йӕ фырт Амир. Иннӕтӕ дӕр, но Ныртӕккӕ дын хӕстӕгдӕр у? Кӕстӕр у, ӕппӕтӕй дӕр кӕстӕр у. Ӕмӕ уый дӕр цард дӕу руаджы федта? Йӕ мад, йӕ мады йын иннӕ дохтыртӕ скодтой операци. Ну, под моим присмотром. Светлана, дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Нымайӕм, хо. Нымайӕн амондджын адӕймаг. Цӕмӕй? Куыстӕй. Фыццаджыдӕр. Мӕ фарсмӕ чи лӕууыди, куысты чи лӕууы, уыдонӕй, мӕ бинонтӕ чи ис, уыдонӕй. Ома, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ дӕ куыст дӕ цард у? Мӕ цард у, раст зӕгъыс. Уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Нӕ, нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Ӕмӕ йыл фӕсмон дӕр нӕ кӕныс? Нӕ кӕнын. Емӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй ма бирӕ азты уай сылгоймӕгты фарсмӕ, цӕмӕй цы хъӕбултӕ хъуамӕ феной дунейы рухс, уыдон дӕ къухты фӕрцы ӕнцонӕй ӕрбакъахдзӕф кӕной ацы дунемӕ. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ма тынг бирӕ адӕм уыдзысты дӕуӕй бузныг. Уымӕн ӕмӕ дохтыр йӕ фӕлмӕн рӕдау къухӕй куы узӕла рынчыныл, дохтыр йӕ фӕлмӕн ныхасӕй цард фӕндаг куы амона, уӕд уый амонд у. Ӕмӕ иугӕр ды дӕхицӕн уыцы амонд равзӕрстай, уӕд дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕм фӕстӕмӕ здӕха. Стыр бузныг дын, абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы уаг кӕй раргом кодтай, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ахӕм ӕфсӕрмытӕгӕнӕг ӕмӕ уӕздан адӕймаг разындзынӕ, фӕлӕ мын уый дӕр ӕхсызгон у. Ӕмӕ ма радон хатт мӕ цӕст ацахста уый, дохтыртӕ арӕх афтӕ вӕййынц. Нӕ уарзынц сӕхи кой кӕнын, ӕмӕ арӕх фӕзӕгъынц, ома мӕ куыст мӕ цӕсгом ӕвдисӕг. Ӕмӕ дын бирӕ азты уыцы хорзӕх ӕнӕсӕфт уӕд. Бузныг дын иу хатт ма. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ, уӕлдайдӕр та сылгоймӕгтӕн ӕмӕ тынг бирӕ адӕмӕн уарзон адӕймаг Ӕлбегонты Светланӕ. Thank you.